Witajcie! Chciałabym dzisiaj zaproponować Wam kilka ćwiczeń na rozruszanie Waszych umysłów, a także Waszych buźk i języka. Pierwsze ćwiczenie to jest kilkanaście zagadek, na które mam nadzieję odpowiecie mi po powrocie do ośrodka. W nocnej ciszy łowi myszy. O szyby dzwoni, gdy chmura łzy roni. Co brzmi w trzcinie w Szebrzeszynie? W nim rosną drzewa, w nim ptaki śpiewają, w nim małe i duże zwierzęta mieszkają. Z soczystych liści złożona, okrągła głowa zielona. Co jesienią z dębu spada? Co ze smakiem dzik zajada? Co to jest? Niegdacze na podwórkach, rośnie w lesie żółta. Jak ten kwiatek się nazywa, co słowo pan w nazwie ukrywa? Co to za złota świetlana kula, która swym ciepłem ziemię otula? Pracuje głęboko pod czarnym sufitem, ludzie palą skarby przez niego zdobyte. Na jakim drzewie jesienią koraliki się czerwienią? Gdy się te niteczki snują po ścierniskach, to znak nieomylny, że jesień jest bliska. Wiosną na drzewie się zieleni, ale opada na jesieni. To miesiąc smutny taki, bo odleciały już ptaki i liść ostatni już opadł. Ten miesiąc zwie się. Drugie ćwiczenie, jakie chciałam Wam zaproponować, jest związane z rymowaniem. Przypomnę Wam, że wyrazy rymują się wtedy, kiedy ich końcówki brzmią podobnie lub tak samo. Na przykład słoń, koń, lala, fala i tym podobnie. Mamy do wyboru dwa wyrazy, które się rymują spośród trzech. Ja będę Wam czytać, a Waszym zadaniem jest odpowiedzieć, które te wyrazy się rymują. Szklanka, kubek, pisanka. Wąsy, nuty, buty. Kołysanka, poduszka, firanka. Kura, wata, rura. Grzyby, mysz, ryby. Rzeka, koń, słoń. Parasol, sok, rok. Piekarz, dekarz, rolnik. Flaga, kalosz, waga. Szafa, żyrafa, gumka. Maki, mrówki, raki. Stolik, kotek, płotek. Żarówka, słońce, mrówka. Lustro, szafa, gafa. I ostatnie ćwiczenie to tak zwany łamacz języka. Ja będę czytać po jednym wersie i proszę Was, żebyście spróbowali za mną powtórzyć. Na wzgórzu pod Pszczyną, nad rzeczką przebrzydłą, mieszkało w zamczysku wrzeszczące straszydło. Od brzasku do zmierzchu, od zmierzchu do brzasku, wieżeje zamczyska trzeszczały od wrzasku.
przez chaszcze i gąszcze, przez grząskie moczydła. Szedł wrzask przeraźliwy strasznego straszydła. Aż wreszcie pod pszczynę przybyła poczwara i rzekła: robaczku, przebrała się miara. Wszak każde zwierzątko, od żuczka do myszy, w mieszkaniu swym szuka spokoju i ciszy. Więc porzuć zły zwyczaj, żyć zacznij inaczej. I przestań już wrzeszczeć, a szeptać racz raczej. I odtąd pod pszczyną, nad rzeczką przebrzydłą, szeptało w zamczysku wrzeszczące straszydło. A morał stąd taki, mów szeptem koniecznie. Bo wrzeszczeć w zamczysku jest bardzo niegrzecznie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na zajęciach.